Siapa in ah lasa ding dan a hong sam tawh kibang pian in ah. Yang tuni bel hun zang ding hi ngei, ci-in zong a thakin ah pulak nuam ing ei maw. In ah a masa in ah i vekpi in ah ding photphot ni le maw. Hehpihna tawh. Hehpihna tawh hong ding, oh, hehpihna tawh. Topa hoih hi kei tungah thum vei ci ni le, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Khutbetna tawh kipsak ni le. Topa hoih hi i pawlpi sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Khutbetna tawh kip lai ni le. A tawpna, Topa hoih hi Seattle, Washington State ah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi Seattle, Washington State ah. Topa hoih hi Seattle, Washington State ah. Topa hoih hi Seattle, Washington State ah. Khutbetna tawh kipsak ni le, lungdam ei le, i vekpi in ah tu kik ni. Kei ka min pen tintan kahte in ah hong thei ta ding. Ahi zongin ah khatvei hong meiset lai ning ei maw. Kei ka min pen Ngiang Lun Cing hi. A Reverend Doctor te zong ci kul kei, Cing Kang hong ci leh zong hoih ci hong dawng thei pah ding hi maw. In ah Cing Kang ci-in ah a tom in ah hong sam zaw. Tu laitak pen kei San Antonio, Texas ah pawlpi kem maw. In ah church pastor hi in ah ka pawlpi min pen Zomi First Baptist Church hi in ah pawlpi mi pen zakim bang pha hi. Tamsak mahmah ding maw. Bang ci a Sia Pau Khai a pau dan hi leh za a kinaite pen zakim ci yauyau lel ding a cih dan a zakim pha hi. Tuate i pastor nu hi. Cih dan a maw, tua hong gen nuam ing. In ah, nambat nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, ka pawlpi mite kiangah hun ka zat tak ciang bel ka paukhial hang poisa lo e. Ka gen nop pen amau tel pahpah lel e. Hih tengah pen bel kei a dingin ah a masa penpen hun zatna ka hih ciangah maw taw, ka Zopau pen no i zak dan tawh hong kilamdang ngiat ding hi ei. Bang hang hiam cih leh kei pen USA ka tun tak ciang Zopau pen tampi tak hong zang ta e. Zopau pen USA tun tak ciangah a siam kai ve. Tua hi tak ciangah ordain ka ngah kum a nekkhawm ka piak leh bangci dan piak hiam cih leh, hih khuaizu in ah note a dingin ah a kibuakhia kei mah sisan hi, cih tak ken pawlpi mite nekkhawm pia ziahziah e. Tua leh ka lawmpa mah in ah kei i khialna pen a mu pahpah hi ciang maw. Cing Kang, sapia wine pen Zopau tawh bang ci, hong cih tak ciang ken zong, tua pen thei mah lo dia, lengga zu, ken zong ci pah. Tua hi leh pia i pen Zopau in bang, khuaizu, a bang hi a nang zong, ci, kei zong amah kiangah tawm khat ci nuam pian e maw taw, numei power zang pian e na ka dot leh, hi lo, nekkhawm na piak tak ciang hih khuaizu in na ci den kei mahmah, thuak lah peuhmah ta ing a ci. Aw, kei tua dan zang kha maw ci in ah, kei zong amah i thuhilhna tungtawn in ah hih dan ah Zopau pen a kipuah toto maw. Tua hi tak ciangin ah Topa Kha Siangtho in ah a telsiam dingin maw taw, tel theih nadingin ah Topa Kha Siangtho in ah hong huh ngiat ta hen ci-in ah ka ki-apna hi ci-in ah gen nuam ing. Nambat thumna ah tutung a Sunday School Teacher Training, Sunday School and Leadership Teacher Training maw. Teacher bang pa kha den kei mawk e. In ah tua dan piak dingin ah hong sam pawlpi mite, siate, nupa le upate khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. Pasian zia tawh kituaksa peuhmah ing, ci se lai ning ei, bang hang cih leh maw, hih lesson pen ka kiginna sawt ta. In ah tentan zong pia nuam e, kuamah lah hong sam lo hi maw, kai ve, no a khatna ngah. In ah hong sap tak ciang kei zong nuam lua, gen nuam lua. Bang hang hiam cih leh USA hong tung naupangte, a neu lai-a hong tungte hi zongin tawmkhat a laklawh deuh pawl 10 val kim pawl a tung om ding, teenager 18 nuaisiahte a tung om ding in ah, tua kikalah i tate pen kha lamah a na mangthang tampi tak mu khin ta e. Kha bek hi lo, lungsim lamsang, lungsim cih tak ciangin ah biakinn pai nuam nawn lo, tung nuam nawn lo, ut nawn lo. mi lakah kihel nuam nawn lo tampi tak om ta e. Tua bek tham lo-in ah amau physical ngiat, amau pumpi ngiat tawh zong action ah hong lakkhia nawn lo e. Tampi tak a mangthang om e. Tuate ka muh tak ciangin ah hihte bangci danin ah chinkat ding, bangci danin ah approaching bawl ding cih pen vei mahmah e. Tua pen no pawlpi bek hi kei. Kei zong ka nasepna pawlpi ah ka phutkhak, kum 10 val sungah ka phutkhakna tungtawnin ah hih pen khat teitei lampi om thei ding hi. Tua tungtawnin ah naupangte a patah Sunday school siamahte bangci hilh leng hoih ding, hih mun tawh kituak, contextualize tawh kituakin ah bangci hilh leng hoih ding cih pen tampi tak ka kiginna pen tu tungin ah a kiphawkkhia na hi mawk hi. Tua ahih manin ah nakpi takin ah Topa tungah zong lungdam a, pawlpi upate, siate, siamate, a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam ing ci-in ah hih teng mun panin ah hong pulak nuam ing. Tua teng ci phot ni maw. In ah tu tungin ah ka thulu pen Living Life with Full of Holy Spirit. Kha Siangtho tawh a kidim nuntakna tawh i nuntak theih nading cihna tawh kisai in ah thulu koih nuam ing. Ei Zomite sungah Kha Siangtho tawh a kidim cih pen mi khempeuh a ut tek, ahi ding mah a kisa tek, ahi mah kisa zong tampi tak om lel. Ahi tu tungin ah kei mahmah zong tua tawh tuni ciang dong kei le kei kisittel in ah ka nuntakna a kipuah toto hing ci-in zong hong wingkha nuam ing. Mihing pen nam thum hi in ah, tua ma hong gen lai ning e, hong siasi phawk liak, phawk lak kai cia maw. Ka sermon ding pen a taktakin ah lei tawh kisai a kigen nuam khaici tuhna. Sia Thawn i hun zatna ka ngaih tak ciang, kia linlian na gen kei e. Mataw, kong pai tak ciang tua gen hi ciang, kia linlian nan gen hi ciang a, aw Topa tua hi nawn kei e ci-in ah, hih sermon thu ngen in ah Topa in ah hih hong lak kik ahih manin ah tu tungin ah hong kiging hi ci-in ah hong gen nuam ing e. In ah mihing nam thum om in ah, mihing nam khatte pen bangci dante hiam cih leh, mihing lungsim ngaihsutna tawh, leitung ngaihsutna tawh thu pen ngai uh hi ci, tua bang mi namte om hi ci. Kawlgam ah Pasian na ka sepna pen assistant pastor hi in ah, Kalaymyo Baptist Church ah hi in ah. Hun ka zat laitakin ah papi khat in ah heh citak a heh. Bang hang heh hiam cih lamdang sa. Mite in ah kei kiangah hong gen ngam lo. A gen tak ciangin ah, Siamah Cing Kang in ah, nang zing ciang si ding hi ci-a hun zat man a ci ahi ve. Tua pen zak thadah lua, thuak lah lua. Ka muhmuhna munah hih siamah nu pen bel tum ding hi, hi lian ahi ve, lai ding hi. A siak khuem e, maizumsak ding hi ci-in ah gel hi ci ahi ve. Tua pen pawlpi mite khat in ah kei hong gen ahi ve. Tua bang mite i thu ngaih dan pen bang hiam cih leh, thu i ngaih tak ciang, siate in ah thu i gen tak ciang, eite kiangah hong bun thei lua e, khat veivei tak ciang. Leitung ci le sa tawh i ngaihsut tak ciang bang piang thei hiam cih leh, hehna piang e, thangpaihna piang e, ciamteh, khat veivei tak ciang hih pen loh kik ding cih dan a maw. Kei na thuak ngei hi e, Kawlpi ah. Kum 10 val Kawlpi ah Kalaymyo Baptist Church ah sem in ah tua thuak ngei in ah, tua pan ah mihing nam thum lak panin ah tua dan namte zong na om thei gige ding cih pen hun ka zat sial in ah phawk ing. Tua ahih manin ah thu ngaih dingin ah hong pai laitakin ah, siamah nu in ah bang gen ding cih pen, ci le sa tawh thu ngaih ka hi kha hiam cih pen zong ei le ei i sittel theih nadingin ah, nambat khat, minam khat dan hong gen nuam ing. Nambat nih minamte pen bel a lauhuai mahmah ahi ve. Bangmah awlmawh lo, don long, don zong don, don bale, bangci a awlmawh lo, don khol nawn, don khol lo maw. Don khol lo, thu don khol lo. Na, bangmah awlmawh lo mite, bangbang gen zo in, a bil sungah lut lo, lutsak lo lel, a ngaihsut nopnop teng ngaihsun lel, a muh nop bangbang en lel, yokshin yong ah va pai tu en lel, feel lel, tawmkhat feel, tawmkhat feel lo lel. Tua dan a omte i nuntakna pen lauhuai mahmah hi. Hun pia a, biakinn pai a, thugen i ngaih tak ciang, awlmawh lo a thu i ngaih tak ciang, tua dan mite i nuntakna pen lauhuai mahmah. Dena siapa in gen, i nuntakna, dena sanggamte i lasak, ei i nuntakna pen meikhu bang lel a ci ahi ve. Nisimin ah i zakzak bang hiam cih leh, misi thu zakzak hi napi in, ei pen ei le ei kiphawk lo. Tuni mahmah zong Pa Kham in a gen, ka pa pen lamet a bei hi. Ei pen lametna a nei kei in ah, a dam lai ding, kum 100 a dam lai ding dan a ei om e. I kha a ding don zo nai lo. Awlmawh lo. Tawh Pasian thugen pen a ngai kha mi nam nih, mi nih, a nam nihna mite cih pen phawksak nuam ing. A nam thumna mite pen bang hiam cih leh, Kha Siangtho tawh a kidim mite i thungaih ziate na hi hi. Tua bang mite in ah, pastorte i thugen a zak tak ciangin, ka laisai, hih ka mawhna hong musak hi lo maw? Hih hi lo maw ka thanemna hong kawk pah lian? Kikhel pah lian ning ei ci-in ah, khentatna nei-in a kikhel pahte pen Kha Siangtho tawh a kidim nuntakna ahi hi. Tuni-in ah thu ngaih dinga hong pai mipite, thu um mite, Khazih sunga om thuzui mite, hih mi nam thum lak pan kei kua mi dinmun ah ei thu ngai ding hiam cih pen nang i khentat ding ahih manin ah, tua dinmun ah a laksiam dingin Topa'n ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lai Siangtho i vekin a simkhawm ni leh, Matthew a lian 5 a neu 8, khat, nih, thum. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mi i hih ngiat nading pen Kha Siangtho tawh a kidim nuntakna ahihna hong musak hi. Tua sung panin ah Late lai-at panin ah bang gen lai hiam cih leh, Late nambat 26 a neu 2na i et suk tak ciangin ah, i vekin a sim lai ni, khat, nih, thum. Topa aw, hong ze-et inla, hong sin in, ka lungsim le ka ngaihsutna hong entel in. Hangsan taktak kei maw taw. Topa aw, hong ze-et in, ci ngam ngiat ahi ve. Hong sin in, kha mite, i ci ngam diam? Hong sin in, please, test me. Hong sin in, ka lungsim le ka ngaihsutna hong entel in. Kha Siangtho tawh a kidim mite in ah a ci ngam ngiat ahi ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah mihingte lungsim hong en ngam, hong entel den i lungsim sungah bangteng om ding hiam? Mipa khat i lungsim ngai en ding hi hang. Hih mipa pen en lecin, a mai en lecin maw, maitai vet lo ahi ve. Hih ci den om in ah, ama i lungtang sungah pen ganhing nam sagih na om ci ahi ve. Hih ganhing nam sagih omna sungah ama i lungsim puak pen bang hi ding hiam? Fox kici. I Zopau in ah ngia ahi dia, ngia. Lungsim sia a neite ci hi. I lungsim sungah maw, lungsim sia a neite. Tua mipa i a maipuak i et tak ciang maitai ngei vet lo. A mit hak mahmah zong man vet lo. Ama i lungsim sungah ngia tawh a kibang fox lungsim nei den, pai den ci. A hoih mahmah, a hoih lam mahmah a kimu zo lo. Mi hoih ding mahmah zong a kibawl nuam lo. Tapidawte i cih tak ciang ah, i zak tak ciang bang, thu hoih sem ding, na hoih sem ding cih pen understood ah i theih ahi ve. Tunung in ah Sia Thawn in ah a gen, i zak ngeisa maw taw. A lai mite COVID-19 tawh cimawh a cih tak ciang, Kawl biakna a neite in ah a theih lo mite kiang va pai in ah huhna va pia ci. Ei tapidawte pen i pawlpi mi ahih leh ahi lo a sitte bek huhna kipia hi ci maw. Kaucit sin le muh, lungsim sia cih pen i sungah i om tak ciang i mai zong tai zo lo, mi i muh dan zong hoih het lo. Tua in ah bang kimu hiam cih leh lungkhamna, singimna pen om kha thei zel ahi ve. Tua ahih manin ah i lungtang sungah sinsia ahi ganhing, fox, ngia banga lungsim i nei kha hiam cih pen zong i sittel theih nadingin ah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Nambat nihna pen snake ci ahi ve. Gul. Gul in ah bang gen hiam cih leh khem, zuautat, zuautat. Tua bang mite pen siate mai-ah pen ve hong liak dekdek a hong phat kei in ah a den ciangah ahi lo lo a hong gen maw. Kei bang thuak mun peuhmah e. Kum 10 sung USA ah ei om khinta ka hih ciangah maw, thuak mun peuhmah, Siama Cing Kang hoih mahmah e hong ci in ah, a langkhat pan ah bang hong gen hiam, gawng lua kisa hong cihsan ziau lel e. Ei lah gawng mahmah, bangci gawngsak hiam, hoih lua hong ci ding pen i bil a zak nop lel e maw, hong liak dekdek a hong gen ahi ve. Ai, a den ciangah pen gawng lua kisa, a inn ah ui khawi man hi inteh, a ui in ah amah lawgawp in ah ci nana den hi, hong cihsan gawp mang ahi ve. Jesu pen damna mangpa hi. Jehovah Rapha, hun zang cia cia, ai, amah lah dam tuan lopi, hong cihsan e maw. Kaucit sin le bek tham lo in ah mihingte lungsim sungah bang hi om hiam cih leh khemna, zuauna pen olno takin ah zang ziauziau thei hi. Ka phutkhak uh thu sung pan a ka lauhuai mahmah pen khat pen bang hiam cih leh Pasian nangawn khem ngam uh hi ven. Siate khem ngam bek phamawh sa nai keng. Pasian nangawn khem ngam. Sawma khat khong khiat tak ciangah a lei check tawh at, a at tak ciang limcisak mahmah, a tul dekdek ah khia ahi ve. Ko zong ban sungah thiu sa theh pah lian. Ka tho uh tak ciang sum om lo. Pawlpi ban sung pana sum hong check ziau. Tuate khong pen tapidaw sit a piangthak a kicite na hi lai dihdih lai. Tua pen kua tungah a kikhem hi ta? Hoih het lo maw taw. I lungtang sungah gulpi bangin ah khemna, zuauna pen olno takin ah piangthak Zomi Khristian te in ah zang ngam. I lungsimte maw taw, tua dante pen a thakin ah hong phawksak nuam ing. Nambat thumnate pen bangte hiam cih leh tiger, power nei nuamte, thunei nuamte, thunei nopna lungsim pen bel a laisai. Ei Zomi i chinchin gen le pen bel a thuak ngei, a ngah ngei tampi tak om dingin a um ing. Kei bang phukha lua, thunei nuam. Ai, amah vaipuak khong pia kha leh bang a zo hiam cih leh zo tuan lo e. A thu bek e. Ahi ding zah mah hi baba ke maw. San Antonio ah pastor pen ka tun ma ah tampi tak sia dingte tam e. A hiang kip tuan lo. Kei zong bangtan Pasian in hong zang ding thei lo. Kei tun a kipan tun kum 10 val Pasian in kei hong zang in ah tu dong a kip hi. In ah tuate a bangci hiam? Mate. Bang hiam, they are looking for power. Amau pen thunei nopna zang kha uh ahi hiam? Bang hi ding hiam Zomite aw? Mangpau yes or no, tawmkhat i theihna tawh, tawmno khat hih theih ta cihna tawh, zero mileage inn i neihna tawh, zero mileage mawtaw i neihna tawh, en pen hi kisa zo kha in ah maw taw. He tua laltak va ci kha a, power i zang nopna pen i lungtang sungah sahang banga tua bang lungsim i neih khaknate zong dena mihingpa bangin ah i maitai zo lo. suakta lo. Tua dan dinmun ah om kha thei hi. Tua pen mihingte lungtang sungah a ki-om ganhing nam thumna hi. A nam linate pen bang hiam cih leh angsung lungsim neite. Leih keh tuh, leih cih tak ciangin ah sumkuangte, ei na Zopau ah sumkuangte. Ei a ding bekbek. Pawlpi sung lut tak ciang, pawlpi sung lut ta, kei bang hamphatna ngah ding ci mawk ai ve. Ina pawlpi sungah pen experience tampi tak mu kai cianga, pawlkhat bang sihna khong tuak tak ciang, ko pen full member hi. ZBC te na 15000 ung thauh ding pen ngah zo mahmah lo. Pawlpi upate bang buai lua. Amah pen sawma khat a piak pen tua ci dan tua ci, kisit kel, meeting nei kei, misipa la sita. A dam lai a la pia lo kei mawk. Tua le a sanggamte i piakte mah bulphuh kei a, vui ding tak cianga vui thei mawkmawk lo i ciam a tawh. Buaina tampi tak ngom. Pawlpi sung i kipawlna nangawn zong maw tawh, angsung ngaihsutna tawh kipawl mawk hi ei. I dahhuai dan aina. Tua dan hi lo ding. Sunday school tendan sungah ka zak khat pen, ka khasiat mahmah khat pen bang hiam cih leh, nu le pate na tate tawh biakinn pai hi napi in, tate na bang hang biakinn pai ci pen thei lo ci ta zen hi, nu le pate. Ei pen biakinn pan kipawlna pan hamphatna bangci ngah ding ci bek kilamet in ah, i tate a hingtangin na kimangthang kei. Tua hi tak ciangin ah nu le pate aw, pawlpi ah i kipawl tak ciang bang hamphatna tawh kipawl ding hi lo. Kei bang ka pa galkap lui ahi ve. Kalaymyo Baptist Church ah hong kipawlpih tak cianga amah piangthak lo. A piangthak khit tak ciang teci hong pan tak cianga ken a thei pan ahi ve. Biakinn ah kipawl in ah, biakinn a kipawl tak ciang, pawlpi sung hong ki-ap tak ciang amah bang gen kha hiam cih leh, amau pen hih pawlpi sung ka kipawl manin ah zingsang innkuan kikhop nei ding hi, nitak innkuan kikhop nei ding hi, nisim kalsimin kikhopna ah ka kihel ding hi, pawlpi activity khempeuh ah zong kihel ding hi, ci kamciam kipia a pawlpi sungah a kilut ahi ve. A yang ka pa piangthak lo, zingsang sial ko teng hong phong, innkuan kikhop hong neipih, nitak kikhop hong neipih. Ka pa piangthak khit tak cianga tua teng hong genkhia ta e. Hong genkhiat khit tak ciang bang hong gen hiam cih leh, pa, tua hi leh nang bang hang Kalaymyo Baptist Church ah pawlpi ah bang hang hong lutpih hiam a cih leh, amah pen ka sih ciang mi ka gei ah om nading, tua bek ka deih mana ka lut hi, ci ziau lel ahi ve. Angsung khualna tawh pawl lut hi mah hi. A yang a piangthak lo pa in ah tapidawte i paizia tate pen pantah zo ngiat hi. Innkuan sung pan kikhopna tawh hong mangthangsak lo, tuni note mai-ah dingin pastor nu a hong dingkhiat pen ka pa in ah innkuan sungah a piangthak lo pipi mah hong pattahna a hang hi ci hong gen nuam ing. Tuni in ah nu le pa, sanggam u le naute, i tate i pattah theih nading a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin ah bang hamphatna ngah ding cihna lungsim, hih mihing pa i lungsim sungah sumkuang bangin ah lungsim, angsung lungsim neihna i neih kha hiam cih zong i ngaihsut theih nadingin ah hong pulak nuam ing. Ganhing nam nga pen bang hiam cih leh pig, vok, voksa, lim mahmah. A yang vok i a gamtat zia pen unchangeable life or love to do sin again ci. Kikhel nuam lo. Kikhel nuam lo teitei. A yang Pasian thu lah thei mahmah. Amah kana a thei ding kuamah om lo. A yang kikhel lo vetse. Amah le amah mawhna thu a hih ding zong lau lo lai e. Buannuai lakah amah va bual pahpah zel. Kikhel nuam lo. Mawhna nin sungah kidiah kik nuam. Khial kisa lo mite. Tua dan lungsim a neite pen tua mihing sungah na om hi ci. Tua khit tak ciangin ah tua mihing sungah ganhing nam khat pen bang hang cih leh, bang hiam cih leh, ghost kici. Kel, talkative ci. Kam tam peuhmah, khawl ngei lo, pau nuam peuhmah mah tawh. Tua khit tak ciangin ah a lungsim pen dai ngei lo ci. Pau pau nuam lua. Tua dan pau kam tam le peuhmah ngaihsut le ci, kei peuhmah ghost kai tam maw, ci dan a maw. I ngaihsut theih nading i lungsim sungah ganhing nam sagih lakah nam gukna pen thu a mal a kician om lopi in ah tampi tak a kipau namte pawl hi ci-in ah na gen hi. Tua lungsimte sung panin ah a tawpnate pen bang hiam cih leh peacock, proud, great, a kiphasakte. Thank you, lungdam lua. A kiphasakte, a kicuate, mah tawh, boastingte. Khatvei female pastor conference ah ko Texas Women te conference ka va pai tak cianga ei Zomi cihte sangin ah Chin mite ci mai ni mah tawh, tua hi leh i veka pate, i Chinte namte khat, pastor numei khat in ah hong gen ahi ve. Kote i ka kicuana pen bang hiam cih leh nikten puansilh ci mawk hi. Nikten puansilh pen 3000 tantan khong silh ci zenzen hi. Kei bang pelel deih mahmah lo dei hi pah lian. Kei a pen Walmart tawh lungkim ta pawl em maw. Ina tua dan hi le, ahi lo lo tengah a kicua nuam pen mihing lungsim sungah na nei kei ve. Ahi lo lo ta munmun ah kicua nuam e. Tua hi tak ciangin ah hih pen mihing lungsim sungah hih ganhing nam sagih om a leh pen bel hih mihing pen maitai thei lo, lungnuam thei lo, lunggim singim tawh kidim den. Tua ahih manin ah hua i muh-a Lai Siangtho bu, Pasian kammal pen a lung a khuakin thei in ah a lungtang sungah kisuan lote pawl ahi ve. Lai Siangtho pen a pualamah om. Kha Siangtho pen ama lamah a kilehngat hi lo, a lehlamah opposite ah a kilehngat ta ahi ve. Vakhu pen hua. Tua ahih manin ah i lungsimte, i lungsim puakziate, Topa aw, hong ze-et in, ka lungsim hong sittel in, ka ngaihsutna hong entel in, i cih tak ciang i lah ngam ding hiam? Pasian in hong muh tak ciang bangci om ding hiam? Ei pen kha tawh kidim, a kidiang, a kilam, other tongues bang a kipau nuam, kam bang, kamsang bang hi kha kei liang napi in, bang hiam i lungsim sungah i koih, mi nek theih loh nuntakna i hih khak ding pen dahhuai mahmah hi. I maitai theih lohna, i kipak theih lohna pen i lungsim sungah tuate khawng a pai kha hiam cih pen tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Late lai-atpa in ah bang gen hiam cih leh, Topa aw, hong ze-et inla, hong sin dih in, ka lungsim le ka ngaihsutna hong entel in, ci ngam ngiat hi. Pasian in ah ei kiangah hong nget khat om a, Paunak sungah, "Give me your heart." Na lungtang kei hong pia in. I lungtang tuapi tawh Pasian kiangah pia leng a kilawm mah ding hiam? Kei bang an nek hong sam tak ciang a limci thei penpen, a lim penpen hong pia hi ve. Kei zong limsa hawp gawm mang ne gawm mang in ah ka sikhum khang ziahziah lel. Kei leltak nangawn a lim pen a hoih pen a kipia nuam ahi ve maw? Pasian lei le van a bawl, a vanglian Pasian in, "Give me your heart." Na lungtang kei hong pia in cih tak ciang i lungtang tua ganhing nam sagih tawh pia leng a hoih ding mah hiam? Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh a kidim nuntakna i cihna pen in ah sawl kul lo Lai Siangtho sim nuam ngiat hi. A a kisawl a, a kisim hi lai leh pen na lungtang le na pianthakna sittel kul hi. Kei bang ka kipianthak a kipan Lai Siangtho sim, sim, sim nuam lo kisa, ka inn a ka sang, ko unau kua lak pana kei piangthak masa pen. Tua sung pana ka sanggamte na bang hi ma, a laisai bata yuyu ne bi, biakna hai a hai ta, ung cihsan ahi ve. Tua kipan Lai Siangtho pen sim, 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 sim. Lai Siangtho sim lua kisa, Pasian lunggulh lua kisa, tan 10 pen kia. Tan 10 kia ka hih cianga ka sanggamte, nang pen hih piangthak lua na hih cianga keden ding na hih cianga piang thei lo pai cia mong yua sang kahsak ta tan 10. Ka va kah tak cianga ka monu pen biakna dangte. Tua tak cianga ka upa pen galkap mah hi, hi leuleu hih cianga Lai Siangtho sim nuam teitei ken. Tua cianga galkap chindaungte ken thaung ina, tua chindaung nuai a Lai Siangtho pen lem ina sim kai ve. Ko unau kua pha lak paninah tun Miatman pau a tawh en pen keimah nambat khat kai ve. A hangin bang hang hiam cileh Lai Siangtho tua laitaka ka sim luatna hanga ka mit a sia i tam aw a ci nuam kai ve. Kha Siangtho tawh a kidim mite pen Lai Siangtho zong sim nuam ta. Pasian thu ah lawptaka a kihel nuam hi ta. A kisawlzawh thu hi nawn lo. Amah thu a kipiakhia nuam ta. Tua banga ung om tak ciang hih pa i lungtang sungah en lecin khuavak ung om ta ahi ve. Ganhingte i a lute en lecin a pusuak nuam ahi ve. Ung kipusuak nuam ta. I lungtang sungah Kha Siangtho ahi Lai Siangtho kammal simna, Kha Siangtho mun i kipiak tak ciang dena ganhing nam sagih pen ama thu ah hong kibeibei lel ahi ve. Mihing i hih maninah hih i lungtang sungah tua ganhingte pen om kha thei mah e. Ahi hang tuate a bei theihtheih nadingin na lungtang sungah Pasian kammal full takin, dim takin kisuansak in. Salan lai a pan ah bang hiam ciah, Topa aw, nangmah tungah ka khialkhak loh nadingin na kammalte ka sungah guang hi, ci ngiat ahi. I lungtang sungah tua ganhing nam sagih om kha hiam? A ki-om ah leh Lai Siangtho kammal na lungtang sungah a kibun lo, a om lo, a kisuan lo hihna, a kilatna na hi hi. Tua ahih maninah Late lai a pen, Topa aw, hong ze-et in, a ci ngam ngiat pen ama sungah Pasian kammal dimtaka om man ahi ve. Kha Siangtho tawh a kidima om man ahi ve. Tu laitak bang kei bang live tawh en om dinga, tua sung paninah ka lau mahmah khat zong hong en ding om ahi ve. Ka lawmpa inah zong hong en ding ahi ve. Amah bang hong en ding hiam cileh, kei thu mi kiangah gen pahpah ken a ci ahi ve. A tua pen tun gen ta ahi ve maw? Hong en ding ahi ve. Amah mai-ah ken sel thei lo. Aman hong mu, hong teel, hong thei ahi ve. Bang hang? Aman kei hong it hi ven. Kei hong mu nuam hi ven. God want to see you. Pasian in nang mu nuam hi ven. Na lungtang hong en den hi ven. God interested you. Pasian in nang seihwensa hi ven. Right? Pasian in nang lunggulh ngiat, nang hong mu nuam ngiat, nang hong en nuam ngiat. Tua laitakinah i lungtang pen ganhing nam sagih tawh a kidim hileh dahhuai mahmah ding. Tuni a kipan a thakin ki-ap ni. Topa aw, Kha Siangtho tawh a kidim nuntakna a hih theih nadingin na kammalte ka sungah hong guan in. Topa aw, ka lungsim le ka ngaihsutna hong entel in. Tua hong entel i cih khit nungsang Pasian tua tawh a kizong mite kua mu ding ci a? Pasian mu ding hi. A telsiam ding le nuntakpih nading Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Lungdam.